A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv mingh gorngv taux m'jangc dorn weic haaix diuc oix zuqc zoux gong-bou-hnyiev nyei jauv orqc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mienh waac. Mbuo mienh ninh mbuo gorngv, cietv kouv betv naanc. Cietv se benx siec, betv se benx hietc. Saauv funx ndongc haaix yaac baac, cietv yaac kouv, betv yaac kouv wuov nyungc eix leiz orqc. Kouv camv jiex ndaangc, zeqc naanc camv jiex ndaangc. Mbuo gorngv cietv kouv betv naanc, cietv yaac kouv, betv yaac naanc, siec mv kang yaac kouv, hietc wuov kang yaac kouv nyungc eix leiz orqc. Za'gengh kouv haic mv fiungc aqv. Mbuo mienh se daaih gorngv cietv kouv betv naanc orqc. Naaiv se benx mbuo mienh nyei waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo maaih daaih gorngv taux nyei jauv oc. Ziouv, yie haiz meih nuqv. Ziouv, yie haiz meih hnoi. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux mienh bun qangx Saadaan geh mienv bieqc daaih, bieqc taux ninh mbuo nyei gorngv waac nyei dorngx, bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, bieqc taux ninh mbuo nyei eix, zoux bun ninh mbuo jiez gorn oix baeng norm muangx naang gorngv nyei waac, jiez gorn oix caux naang gorngv waac, liuz jiez gorn hnamv taux za'gengh oix guai, za'gengh oix hnangv Tin-Hungh nor, hnangv naang nor zoux. Ninh mbuo hnangv nor jiez gorn daaih, ziang naaic gunv zoux gunv camv jienv mingh, gunv zoux gunv camv jienv mingh, maiv haih dingh aqv. Maiv haih dingh taux Ewaa za'gengh dongz buoz gaeqv biouv daaih nyanc. Nyanc baac mv gaux, aengx dorh deix mingh bun Aa^ndam ninh nyei nqox nyanc. Ninh mbuo i hmuangv ziouc nyanc. Nyanc liuz, haaix dauh nyei waac cuotv daaih zien? Naang gorngv maiv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv nor gorngv se laaix Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo nyanc liuz mbuo haih guai, liuz mbuo yaac haih hnangv Tin-Hungh nor, ninh cingx daaih mv bun mbuo nyanc. Zoux bun naaiv dauh m'sieqv dorn ziouc za'gengh oix nyanc haic aqv. Ninh gaeqv daaih nyanc liuz bun ninh nqox nyanc liuz, i hmuangv zungv lorz dorngx biaux bingx aqv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo ganh laengh gaengv nyei yiem. Ziouv nyei njang-laangc leih ninh mbuo mi'aqv. Ziouv nyei njang-laangc, Ziouv nyei hatc maaz, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei yietc zungv dongh waac zinh ndaangc ninh mbuo haiz maaih caux ninh mbuo yiem jienv, ih zanc ninh mbuo ganh haiz leih ninh mbuo go mi'aqv. Ninh mbuo ziouc oix zuqc mingh zorqv ndiangx-normh lunx daaih lunh, lunh daaih ziouc pongx jienv, zuqv jienv. Daaih dongh hnoi lungh maanz-hmuangx Ziouv ziouc daaih. Ziouv daaih nyei ziangh hoc yietc gau ninh mbuo mv baamz zuiz mv zoux dorngc sic nor, Ziouv daaih ninh mbuo a'hneiv nyei caux Ziouv gorngv waac jiu tong. Mv baac ih hnoi laaix zuqc ninh mbuo zoux dorngc sic mi'aqv. Ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv hnangv nor hatc ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo ziouc se aengx doix-dekc Ziouv nyei waac. Ninh mbuo gamh nziex daaih, ninh mbuo ziouc mingh bingx. Ging-Sou gorngv wuov dauh m'jangc dorn caux ninh auv ziouc bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv. Mingh bingx jienv Ziouv, bingx duqv mbueiz nyei fai? Ziouv mv hiuv duqv meih yiem haaix. Daaih taux daaih Ziouv ziouc aengx heuc wuov dauh m'jangc dorn, meih yiem haaix laeh? Bun cing gorngv zoux bun dauh m'jangc dorn hiuv duqv gorngv, meih zoux nyei sic, meih ngaengc yie nyei jauv, ih zanc meih baamz liuz zuiz, meih bingx yie naaic yie hiuv nzengc. Mv baac yie naaic weic bun meih oix laengz cuotv daaih, bun meih laengz cuotv daaih gorngv meih dorngc haaix norm dorngx, bun meih laengz dorngc, bun meih nyiemc dorngc. Mv baac mbuo mangc gaax m'jangc dorn hnangv daaih nor dau Ziouv, yie haiz meih yiem naaiv huingx yie gamh nziex haic, weic zuqc yie laengh gaengv nyei yiem ziouc bingx meih. Zinh ndaangc Ziouv zeix ziangx ninh mbuo i hmuangv nyei ziangh hoc, bun ninh mbuo i laanh juangc jienv yiem. Laengh gaengv nyei yiem ninh mbuo mv nyaiv laanh, maiv nyaiv laanh, weic zuqc naaiv norm ziangh hoc mv gaengh maaih zuiz daaih, ninh mbuo horpc fim dongh eix nyei, mv maaih haaix norm dorngx zuqc bingx. Mv baac ih zanc ninh gorngv ninh hiuv duqv hnangv naaic liuz ninh ziouc bingx jienv gamh nziex haic, weic zuqc yie laengh gaengv nyei yiem ziouc bingx meih. Zuiz yie bieqc taux baamh gen, da'yietv nyungc mbuo mienh nyaiv. Nyaiv naaic bun cing gorngv yie maaih dorngx dongh waac maiv dunh yunh, maiv yaauc, mv benx mangc, mv benx bun mienh camv hiuv duqv, mbuo ziouc nyaiv, mbuo ziouc oix zuqc bingx jienv mbuo waaic nyei dorngx. Da'nyeic nyungc benx gamh nziex nyei jauv. Aa^ndam dau Tin-Hungh oc, ninh gorngv, yie gamh nziex haic, weic zuqc yie laengh gaengv nyei yiem ziouc bingx meih. Da'nyeic nyungc zoux bun mbuo mienh gamh nziex. Gamh nziex nyei jauv se yiem Saadaan geh mienv daaih, mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Nyaiv nyei jauv yaac laaix zuiz cuotv daaih. Zinh ndaangc mbuo maiv zuqc nyaiv, yaac mv maaih haaix nyungc oix zuqc nyaiv. Mv baac ih zanc zuiz bieqc daaih, mbuo mienh jiez gorn nyaiv, jiez gorn hiuv duqv gamh nziex. Weic haaix diuc oix zuqc gamh nziex? Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dorngc ni. Mbuo hnamv taux mbuo mingh mungv nyei ziangh hoc, mbuo jiex waac janx-baeng, ninh mbuo haih daaih mangc mbuo nyei cie, haih daaih sou mbuo nyei cie, mangc gaax mbuo dorh haaix nyungc dorngc leiz maaih zuiz nyei ga'naaiv jiex fai. Da'faanh mbuo mv maaih haaix nyungc dorngc, mbuo mv zuqc gamh nziex, zeiz nyei saah? Ninh mbuo heuc mbuo dingh cie, mbuo daaih dingh cie, heuc mbuo koi haaix nyungc mbuoqc, mbuo koi haaix nyungc mbuoqc bun ninh mbuo mangc. Mv baac se gorngv meih hiuv duqv gorngv maaih nyungc dorngc nyei jauv, se gorngv janx-baeng buatc ninh maaih leiz zorqv meih nyei, haih dingc meih nyei zuiz, haih zorqv daaih yaac haih baatc nyaanh nyei nor, mbuo aengx ganh nyungc gamh nziex, zeiz nyei fai? Mbuo yietv gamh nziex daaih nor, mbuo nyei hmien mbienc, mbuo nyei m'zing lorngx mingh lorngx daaih, mbuo nyei buoz-zaux yaac zinx, mbuo mangc haaix bung mbuo yaac haiz maiv nangc gaamv mangc. Janx-baeng ninh mbuo samx duqv cuotv nyei, gorngv dauh mienh ndongc haaix yaac maaih nyungc dorngc leiz. Fai dauh mienh mv maaih haaix nyungc lorqc, ninh mbuo yietv mangc hnangv ninh mbuo hiuv mi'aqv. Ih zanc Aa^ndam mbuo i hmuangv se hnangv nor, ninh mbuo nyaiv Ziouv yaac nyaiv laanh. Mbuo i hmuangv naaic, mv gunv yiem daaih ndongc haaix lauh, mv baac maaih camv nyungc fai maaih nyungc baav, dongh wuov mbuo mv mbuox mbuo nyei m'jangc dorn, mv bun ninh hiuv. Se gorngv ninh hiuv, ninh haih mangc piex mbuo, ninh haih jatv mbuo, ninh haih gorngv doqc mbuo, ninh haih dorh mbuo mingh gorngv bun mienh muangx, fai ninh buatc liuz nza'heix dangh ninh hnyouv zungv ba'laqc mv nyunc jiex ndaangc, ninh mangc mbuo mv jiex nor, zuqc mbuo hnyouv mv benx yiem, mbuo yaac mv mbuox ninh. M'jangc dorn yaac fih hnangv nyei, maaih ziex nyungc mbuo yaac mv mbuox meih nyei auv, zeiz mv zeiz? Weic zuqc mbuo nyaiv ni, nza'heix dangh ninh buatc liuz ninh jatv mbuo fai ninh buatc liuz ninh gorngv doqc mbuo. Maaih camv norm dorngx dongh wuov mbuo i hmuangv mv baac laanh bingx laanh. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc wuov hingv. Zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh dorngc nyei ziangh hoc i hmuangv naaic mv maaih haaix nyungc zuqc bingx. Nyungc-nyungc yie maaih nyei haaix nyungc baac meih hiuv nzengc, meih maaih haaix nyungc yie hiuv nzengc. Mv baac zuiz bieqc daaih, mbuo mienh jiez gorn bingx aqv. Ih zanc mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, mbuo haih coqv gu'nyuoz mangc fangx, haih mborqv fienx mborqv nzaangc caux mienh jiu tong. Dauh baav a'nziaauc doic mbuo caux ninh gorngv a'nziaauc doic nyei waac, mbuo yaac mv oix bun mbuo nyei m'jangc dorn hiuv, fai mv oix bun mbuo m'sieqv dorn hiuv. Mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv mbuo yaac mv oix bun lungh guaix zorqv mbuo nyei mingh. Cuotv liuz gorngv mbuo ganh mangc jienv, goux jienv, gunv jienv, norm dorngx bun ninh buatc duqv nyei, mbuo oix bun ninh buatc. Maaih deix ziangh hoc mbuo oix muangx Janx njaaux mbuo gorngv taux haaix nyungc jauv nyei, maaih deix benx sieqv dorn nyei jauv, maaih deix benx m'jangc dorn nyei jauv, maaih deix benx domh mienh, maaih deix benx fu'jueiv. Mbuo oix nyei mbuo muangx, mv baac mbuo mv koi bun ninh mbuo haiz. Mbuo yaac mv oix bun ninh mbuo hiuv gorngv mbuo muangx nyungc ga'naaiv. Naaiv se mbuo i hmuangv baac maaih, yie bingx meih, meih bingx yie. Maaih deix i hmuangv mienh bingx zinh nyaanh, nzepv nyaanh cuotv. Hnangv maaih deix ninh mbuo gorngv lomh nzoih juangc jienv zoux liangx zoux ndeic, mv baac yietv maaic duqv nyaanh daaih, auv nzepv cuotv nzengc mingh. Loz-hnoi nyei mienh nzepv nyaanh se nzepv daaih bangc wuov nqorngv-beu beu jienv, lunh jienv, bangc la'sin sai jienv, bangc mbuo nyei lui-weih nyatv jienv, fai maaih deix mingh lorngx mbuo nyei wuov coux oc, coux loz-hnoi naaic mbuo longc wuov ndiangx fai longc hlauv fai zoux caa zoux dongc daaih, ninh maaih diqv dien qangx diqv dien kuotv, mbuo zorqv nyaanh mingh fapv jienv naaic, fai fapv jienv nzomc dauh ndiev, fapv jienv suang-dim ndiev, mbuo haih nzepv nyaanh cuotv. Fai nyungc baav mbuo oix maaiz, mv baac mbuo nyei auv oix bun mbuo maaiz, mbuo ganh bingx jienv maaiz. Nyungc baav mbuo oix longc, m'sieqv dorn oix longc, mv baac m'jangc dorn maiv oix, mbuo bingx jienv maaiz, bingx jienv longc. Fai nzunc baav auv oix tengx ninh nyei muoz-doic, mv baac maiv doic ninh nqox gorngv, mbuo ganh bingx jienv nzepv nyaanh cuotv mingh tengx. M'jangc dorn yaac fih hnangv nyei, caux a'nziaauc doic mingh naaiv mingh wuov, mbuo oix maaiz ga'naaiv bun mbuo nyanc, mv baac mv oix bun auv hiuv, nzauh heix aav dangh auv aengx gorngv mbuo. Maaih ziex nyungc yie bingx meih, meih bingx yie. Mbuo ganh hnamv mangc gaax mbuo ganh i hmuangv gu'nyuoz, mbuo maaih haaix nyungc bingx nyei fai? Maaih ziangx lorqc, camv fai zoqc hnangv, ndongc haaix yaac maaih nyei. Camv-camv zoqc-zoqc ndongc haaix zungv maaih deix baav nyei orqc. Nyungc baav mbuo bingx se mv zeiz benx waaic sic, mv baac mbuo mv oix bun ninh mbuo hiuv nzengc. Hiuv daaih maaih deix ninh mbuo la'ngopv, hiuv daaih ninh mbuo waac camv, hiuv daaih dangh ninh mbuo gorngv jangv jienv mingh mbuo youx haic, mbuo mv oix ko lo. Mbuo ganh za'gengh bingx nyei sekv-sekv nyei hnangv nor yiem. Mienh muoz-doic, zuiz zoux bun mbuo i hmuangv mv baac maiv ziepc zuoqv. Faix nyei sic nyungc baav mbuo ganh bingx jienv zoux. Maaih deix mbuo ganh bingx jienv njiemc njiemc caux mbuo domh mienh. Maaih deix mbuo ganh bingx jienv njiemc mbuo ganh nyei fu'jueiv. Naaiv se mbuo maaih maiv ziepc zuoqv nyei. Aav dangh mbuo lomh nzoih jangx jienv muangx daaih zinh ndaangc mbuo maaih deix gorngv oc. Laengz zingh Tin-Hungh ninh ganh liepc jaax, bun meih caux yie daaih benx cai-doic, Ziouv zeiz m'jangc yaac zeiz m'sieqv, bun mbuo dorng jaax yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv jaax, mbuo laanh mbuo laanh lomh nzoih taaih Ziouv. Mbuo laanh hnamv laanh hnangv Ziouv hnamv mbuo, bun Ziouv gunv maengc, bun Ziouv gunv jaax. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, njaaux mbuo laanh zuqc nyunc ei bun laanh. Mbuo laanh gouv laanh benx yietc norm sin, laanh korv-lienh laanh, laanh horc nor laanh. Tin-Hungh nyei waac njaaux yie hnamv meih, maaih sie nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, fungx mbuo nyei jaax bun Ziouv tengx gouv, mbuo Ziouv Yesu bun ninh zoux Ziouv. Yie tov Tin-Hungh bun yie maaih hnyouv zunc dingc bun meih yietc liuz yietc seix, taux daaih cingx daaih bun mbuo leih nqoi. Yesu zoux Ziouv gunv naaiv norm jaax. gapv zunv benx yietc dorngx. Ninh ceix meih daaih bun yie, ninh ceix yie daaih bun meih. Ninh gapv mbuo, ninh ceix jaax, ninh liepc jaax. Yie hnamv meih, laengz zingh meih daaih caux yie zoux cai-doic, hnangv maaih zaaix haih duqv caux meih dorng jaax. Ziouv nyei en gengh longx haic, yie nyei hnyouv zien-zien hingh. Yie cingx daaih laengz hnamv meih ganh nduqc dauh. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie duqv meih daaih caux dorng jaax, lungh ndiev maiv maaih haaix dauh puix yie hnamv meih. Tin-Hungh ceix meih lengc jeiv bun mbuo duqv benx cai-doic, laengz zingh Zaangc Diex tengx gapv mbuo nyei cai-doic. Se gorngv yie aengx ginv nzunc, yie corc ginv meih nduqc dauh, yie nyei hnyouv zunv dingc bun meih maaih yienc. Yie nyei hnamv bun taux meih se weic yie ginv hnamv meih. Yie hnamv meih longc Ziouv nyei zien-zien hnamv. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie duqv meih daaih caux dorng jaax, lungh ndiev maiv maaih haaix dauh puix yie hnamv meih. Tin-Hungh ceix meih lengc jeiv bun mbuo duqv benx cai-doic, laengz zingh Zaangc Diex tengx gapv mbuo nyei cai-doic. Tin-Hungh ceix meih lengc jeiv bun mbuo duqv benx cai-doic, laengz zingh Zaangc Diex tengx gapv mbuo nyei cai-doic. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo bun qangx zuiz bieqc daaih liuz zoux bun mbuo hmuangv doic lunc, zoux bun mbuo hmuangv doic mv maaih taaih-baengh. Jiez gorn mbuo maaih nyeiv nyei sic bingx jienv mv bun mienh hiuv. Mbuo aengx maaih gamh nziex nyei jauv. Mbuo ganh samv mangc gaax ih zanc meih gamh nziex mbu'ziex nyungc. Se gorngv mbuo haaix zanc yiem jienv dorngx dingc nor mbuo mv nangc gamh nziex. Mv baac se gorngv maaih dorngx mbuo zuqc cuotv mingh wuov naaiv mingh zoux sou, mingh lorz janx, mingh lorz jien, mingh zoux ziex nyungc nyei zoux bun mbuo nyei hnyouv gamh nziex jienv yiem, liuz mbuo maiv oix mingh, maiv oix zoux, maiv oix goiv yienc. Maaih deix mienh, mbuo mienh naaiv maaih gamh nziex nyei jauv camv nyei. Oix longc auv, oix zuqc tov ninh saeng, oix zuqc doix mangc gaax. Se gorngv maiv yaauc, mbuo ziouc maiv longc. Oix mbenc hnaangx, mbuo yaac zuqc mangc dangh hnoi. Hnoi mv yaauc mv wangc nor mbuo yaac maiv doix mbenc. Oix gomv biauv, mbuo yaac zuqc luonx dangh hnoi. Mv luonx hnoi nza'heix dangh yiem jienv maiv jorm. Oix bieqc siang-biauv yaac zuqc mangc dangh haaix norm hnoi bieqc gauh yaauc. Za'gengh zien norm hnoi mv duqv kungx bieqc mv baac zuqc bieqc mingh zoux dangh leiz, bieqc bueix muonz fai bieqc mingh yiem dangh zoux mbaaix zoux tong leiz. Oix maaiz cie, oix zaqv liangx, oix zoux nyei ziex nyungc, mbuo mienh gamh nziex jienv zoux, zeiz mv zeiz? Se gorngv yie mingh taux mienh nyei dorngx, yie mangc gaax mienh maaih haaix nyungc ga'naaiv dongh mbuo horpc zuqc gamh nziex. Aengx maaih yietc nyungc mbuo mienh gamh nziex se gamh nziex janx-daic. Mbuo mingh janx-daic yinh naaic mbuo gamh nziex jienv mingh, mbungh jienv hnyouv daaih gamh nziex jienv ndaangc. Haiz dien haaix nyungc mbuo yaac gorngv zeiz aqv. M'zing huaa daaih mangc haaix nyungc yaac haaix jangx benx mienh, benx laanh mienh, aav dangh haiz qiex mbui, aav dangh mangc buatc fangx zeiz nyei, aav dangh douz daic. Se gorngv mbuo mingh janx-daic yinh, yie yiem douz la'guaih daic, mbuo gamh nziex nyei zeiz saah? Fai yie yiem dangh muoqv zuqc yienv huv mbuo mingh mbenc hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo yienv huv mv duqv. Haaix nyungc yaac zuqc longx nzengc, mv duqv bun maaih haaix nyungc caqv-bouc. Mv baac gengh zien naaiv caqv-bouc nyei sic naaic haaix zanc yaac haih maaih nyei lorqc. Mbuo zoux ndongc haaix longx mv baac ndongc haaix yaac maaih caqv-bouc nyei sic nyei. Mbuo gamh nziex mv zoux, haiz mienh gorngv taux norm wuom-domh maaih haaix nyungc ga'naaiv, mbuo yaac maiv doix taux fatv. Haiz mienh gorngv mv njuotv jauv naaiv maaih ga'naaiv nqaai nyei, mbuo yaac gamh nziex maiv doix jiex. Mbuo mienh se haaix nyungc yaac baac gamh nziex nzengc. Nyungc baav sic mbuo oix caux mienh gorngv, zungv gaengh duqv gorngv gamh nziex jienv ndaangc aqv, mba'nziu mbokc-mbokc nyei. Maaih deix mbuo gamh nziex nyei sic zungv mv cuotv, mv baac mbuo ganh gamh nziex jienv ndaangc. Mbuo mienh se maaih gamh nziex nyei jauv camv. Gamh nziex butv baengc, gamh nziex fu'jueiv maiv ziangh horngh, gamh nziex domh mienh daic nziouv, gamh nziex lorz mv duqv nyanc lorz mv duqv hopv, Gamh nziex jienv ih hnyangx nyei hnyangx-daauh lorz mv duqv zinh nyaanh gomv biauv. Gamh nziex jienv naaiv dangh mbuo nyei cie maaiz gau yaac maaiz mv ndutv, janx zorqv nzuonx mingh. Gamh nziex jienv naaiv dangh maaih nyungc cuotv, aav dangh maaih wuov nyungc cuotv. Naaiv mbuo gamh nziex. Mv baac da'yietv mbuo mienh gamh nziex jiex se gamh nziex ndau waac zuqc dingc zuiz nyei jauv. Mbuo mienh naaic ndo nyei dorngx mbuo gamh nziex jiex se gamh nziex deic nyuoqc. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh zungv maaih lingh wuonh. Lingh wuonh se yiem Ziouv daaih, dongh Ziouv nanv mienh daaih nyei ziangh hoc, mv gaengh maaih qiex, mv gaengh maaih maengc, benx nie hnangv. Mv baac Ziouv zorqv ninh nyei qiex biomv bieqc mingh, ziouc maaih maengc, maaih wuonh daaih. Mbuo mienh nyei wuonh yaac qiemx zuqc dorngx. Da'faanh mbuo corc yiem jienv ziangh jienv nyei ziangh hoc, wuonh caux mbuo yiem. Mv baac da'faanh mbuo dangx qiex, mbuo nyei wuonh cuotv mi'aqv. Cuotv mingh mingh haaix? Dongh mv norm dorngx mbuo mienh gauh oix zuqc hnamv camv yaac oix zuqc gauh gamh nziex camv. Mbuo mienh gamh nziex daaih, oix zuqc mingh mbouv naaic dangx mbuo nyei ong-taaix, naaic gaax ninh, ninh qiemx zuqc haaix nyungc, horpc zuqc aengx zoux haaix nyungc, mbenc haaix nyungc mingh bun ninh, fungx haaix nyungc bun ninh liuz haih zoux duqv sung daaih, mbuo ziouc laengz zoux. Mbuo gamh nziex jienv zoux ziqc zuiz ninh. Gu'nguaaz sin jorm deix mbuo yaac nzauh heix dorngc zuqc biangh mienv, nzauh heix wuonh dorngc, gorngv waac ziqc zuiz zuqc mbuo nyei mienv fai, mbuo yaac gamh nziex jienv yiem. Zoux haaix nyungc maiv ei ninh nyei leiz, nzauh heix aav dangh ninh da'nqaang niouv mbuo. Mbuo gamh nziex. Liuz dongh yietc nyungc dongh mbuo horpc zuqc gamh nziex nyei se, Ging-Sou gorngv taux gamh nziex dongh waac haih zorqv sin caux lingh wuonh zoi bieqc douz-kuotv gu'nyuoz wuov dauh. Dongh naaiv nyungc gamh nziex mbuo zuqc lorz taux buatc Ziouv, lorz taux buatc ziangh maengc gorn wuov dauh, lorz taux buatc daaih nanv jienv nyei, nanv zietc nyei, weic mv bun ninh haih piatv mingh. Se gorngv mbuo laengz nyunc laengz zipv, yietv nyunc yietv zipv mbuo ziouc duqv aqv, mv zuqc gamh nziex. Da'yietv laaix zuqc mbuo maaih zuiz daaih. Zuiz se zoux bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Siang-ngaengc waac gorngv taux mbu'ndongx maaih yietc norm domh kuotv, maaih yietc norm domh zuonx, do haic nyei zuonx. Yie yaac mv haih jiex meih wuov, meih yaac mv haih jiex yie naaiv. Yaac mv maaih leiz jiex. Njang caux hmuangx mv haih juangc dorngx yiem. Ziouv Zaangc Diex yaac mv haih caux Saadaan geh mienv juangc dorngx yiem. Mbuo nyei wuonh taux ziangh hoc nzuonx nor, mbuo nzuonx mingh haaix? Ninh maaih i norm dorngx dongh Ziouv mbenc ziangx bun mbuo. Meih gamh nziex nyei fai mv gamh nziex? Jiex daaih mba'hnoi mbuo gorngv jiex orqc, meih seix samx mangc gaax maaih lamh hnamv nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh, taux ziangh hoc ninh nzuonx seix, ninh njang hmien njang mueic, mv zuqc gamh nziex, hnangv njormh mingh nor, caux se haaix jangx jatv jatv nor, njormh jienv mingh mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo buatc kuh yiem nyei dorngx, ninh mbuo njien-youh a'hneiv nyei mingh. Mv baac se gorngv mbuo mv gaengh maaih norm dorngx dingh torqv, mbuo nyei wuonh oix zuqc gamh nziex jienv nor, mbuo yiem seix zaangc yaac gamh nziex jienv yiem. Aav dangh taux ziangh hoc nzuonx seix mbuo yaac gamh nziex jienv nzuonx, zoux bun mbuo maiv maaih baengh orn. Ziex dauh mienh cingx daaih maiv kangv maiv oix. Taux ziangh hoc nzuonx seix mv baac mbuo longc qaqv nyei lorz za'eix daaih borqv mbuo nyei maengc. Zoux haaix nyungc haih borqv duqv mbuo ziouc zoux wuov nyungc. Mbuo gamh nziex, mbuo ziouc zuqc jaax jouh, mbuo ziouc zuqc fiou fim fiou gong-daqv. Mbuo qiemx zuqc haaix nyungc mbuo zuqc houv jienv, houv liuz mbuo zuqc mingh jaauv. Mbuo mienh yiem naaiv baamh gen mv maaih haaix dauh mienh mv gamh nziex, yaac mv maaih haaix dauh mienh mv maaih nyeiv nyei dorngx, weic zuqc naaiv se benx zuiz nyei gong-zinh. Zoux zuiz liuz cuotv mv deix sic daaih. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv ganh tengx mbuo, bun mbuo maiv dungx bun qangx, maiv dungx mingh caux zuiz jiuv a'nziaauc, mv dungx zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih jiuv benx gorngv a'nziaauc nyei waac. Maaih dauh gorngv daic, maaih dauh gorngv mv daic. Ndie-laengc haih doc mienh. Mv gunv mienh gorngv mv benx haaix nyungc nyanc duqv nyei, mv baac mbuo daaih hiuv duqv nyanc mv duqv zeiz nyei saah. Mbuo mv dungx gaav laaic zoux gorngv maiv benx haaix nyungc. Mbuo ganh oix zuqc faix fim, mbuo ganh oix zuqc guai, mbuo ganh oix zuqc simv, simv taux ndutv, simv pien mingh. Mv dungx bun qangx Saadaan geh mienv haih bieqc daaih waqc mbuo, zoux bun mbuo caux ninh buatc Ziouv se mv benx. Liuz mbuo ziouc haih zoux zuiz. Zoux liuz zuiz mbuo ganh kouv. Ziouv ninh korv-lienh, ninh maiv oix bun mbuo hnangv nor. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. O weic Njoux Ziouv nyei en, duqv meih longc buix seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic. Zoux nyei auv, zoux gu'nguaaz maa, meih za'gengh hnyouv jangx, zoux duqv benx kuv jangx haic, dengv bun yie haih maaih hnyouv qaqv fu-sux Tin-Hungh. O weic Njoux Ziouv nyei fuqv, duqv maiv longc guei seix, Ziouv yie nyei yietc seix fuqv doic, Ziouv nyei nqox, Ziouv gu'nguaaz deix, liuc leiz gouv nyei maengc, Ziouv gauh longc hmuangv doic. Haaix hnoi fai maiv zeiz meih naanc guon fiem, meih yiem nyei sin lengh tengx yie haih maaih hnyouv qaqv. Laengz mangc yie se hnamv meih taux daauh, tov meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih sin lengh. Yietc seix yie laengz oix taaih ginv meih, laengz Ziouv benx gu'houv, zoux kuv doic yiem meih sin heix. Tov meih maiv dungx cau fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem, ziec zuov nyei gauh longc hmuangv doic. Yie laengz bungx hnyouv caux longx noic, yiem ndorm zinh nziouv muangx, mbenc nyanc horpc lai hnangv. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziouc duqv jangx haic. Maiv gunv ndongc ndongc haaix, hnamv meih yietc liuz yietc seix. Laengz zingh Njoux Ziouv Yesu nyei